Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Ibu, bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah tidak terasa 2 bulan tidak berjumpa dan malam ini kembali dipertemukan atas izin Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat walafiat. Sata acan simkuring sharing jadwal rutin di Masjid Asy-Syuhada neda nyanggakeun hapunten panginten masih keneh haneut kanggo simkuring di warga RW 15 2 sasih tetepan. Alhamdulillah kuasilah jadwal rutin PTKM ngemutan kanggo wengi ayeuna tiasa silaturahmi. Simkuring didoakeun sadayana sing sehat walafiat, sing berkah milik rezekina, sing husnul khotimah. Wabil khusus di simkuring neda dihapunten ibu panginten pamidongkap ka dieu pas jadwal sadidinten mah memang gaduh kasibukan masing-masing. Bahkan sakedahna wengi ayeuna oge jam 8 teh ka Bekasi. Tapi di emut deui bade naon ka Bekasi. Ka jauh-jauh da jeung acara komo weuh-weunan. Jadi atos we di Asy-Syuhada dugi tabu 8 langkung sakedik uih deui ka bumi berkeluarga dengan anak dan istri. Alhamdulillah. Nikmat yang paling besar Allah berikan tiada lain adalah iman dan ketakwaan. Nikmat sehat itu sementara. Justru yang hari ini sehat harus mempersiapkan diri bahwa suatu hari kita akan sakit. Terkadang dengan sehat saminggu teh asa kamari asa sakedeung teu karaos Bu. Sabulan oge teu karaos ku sehat mah. Komo dibere sehat, loba rezeki, jauh tina panyawat, tebih tina musibah, betah di imah teh tuma ninah. Tapi sakedik we ku Allah teh diuji, gaduh panyawat, gaduh masalah, meuni asa reuwas tur hariwang sadinten teh meningkat asa sataun. Ulah dipasihan nyeri waos ibu, nyeri mastaka we migrain kan 10 menit ge teu kiat. Sehingga nikmat sehat yang Allah berikan jangan pernah kita sia-siakan, kecuali hendaklah setiap waktu yang berlalu, setiap detik yang kita lewati tiada lain kita isi dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang yang beriman sangat beruntung karena setiap aktivitasnya itu ibadah. Bahkan orang yang beriman yang memiliki sedikit ilmu meskipun tidurnya ibadah. Nu iman boga ilmu sarena oge ibadah. Komo dipake pangaosan. Dengan sifat Rahman Rahimnya Allah memberikan kesempatan dan kasih sayang kepada kita sehingga kita istiqomah berjalan dari rumah melangkah ke majelis ilmu. Tiada lain itu yang menggerakkan kita adalah keimanan kita atas izin ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Tanpa ridho, tanpa izinnya, apalagi tanpa keimanan, sangat sulit dan sangat mustahil seseorang datang ke majelis ilmu. Mahal pangaosan teh, sehingga istilahnya majelis ilmu itu adalah pangaosan. Ari pangaosan bahasa urang teh hargaan. Ari hargaan pertarusanana setiap orang mampu membeli atau hanya sebagian orang-orang pilihan yang mampu membeli? Hanya sebagian orang pilihan yang mampu membeli sesuatu hal yang memiliki nilai yang tinggi, pangaosan. Anu murah mah kabeh ge meuli. Tapi nu mahal mah teu kabeh meuli. Emas mahal. Nah tiap poe jelema meuli emas henteu ngan saukur jalmi anu dipaparina nikmat ageng ti Allah. Seur artosna misal, seur rezekina meuli emas. Ari ukur artos 100.000 mainna moal mungkin meuli emas paling 1/2.
sulit. Ya. Maka mahalnya nikmat sehat tidak ternilai dengan harta. Mahalnya nikmat sehat tidak akan ternilai dengan materi. Bahkan orang yang sakit, dia punya banyak harta, dia punya banyak uang, permintaannya satu kepada Allah, ya Allah berikan aku kesehatan. Uang tidak bermakna, waktu tidak berguna, saudara banyak keturunan pun tidak bisa membela. Tatkala apa? Allah ambil nikmat sehat dari tubuh kita. Sehingga bersyukur hari ini nikmat sehat kita syukuri, digunakan untuk ibadah melalui kegiatan tholabul ilmi. Godaan terbesar bagi kita yakni adalah nikmat dunia yang terlihat dengan mata. Seindah apapun dunia, sehebat apapun dunia, secantik apapun wanita, seganteng apapun pria, jikalau Allah tutup mata kita, Allah butakan mata zahir kita, maka dunia ini hampa dan menjadi gelap gulita. Bila terpercaya sok perem ibu, leungit kabeh, perem, leungit sadayana. Sehingga nikmat terbesar mata yang Allah berikan jangan pernah disia-siakan. Bahkan di luar negeri geus aya toko jual beli mata, hargana lain ratusan juta tapi miliaran juta. Bahkan sieun ningannya aya kasus mayat-mayat yang di rumah sakit hilang matanya karena didonorkan untuk orang yang memerlukan mata. Alhamdulillah kita sehat, meskipun agak sudah suram penglihatan matanya sehingga sulit membedakan mana dodol mana tikotok. Komo bulan puasanya geus kolot ke gogoda eta bulan puasa. Aya cingunguk ngaliwat ke asa korma. Allahu akbar. Ningali kursi mikat jiga naon bu ya. Asa kacidawan ngiri kursi jiga kolot mah. Sehingga nikmat yang Allah berikan sehat ini jangan pernah kita sia-siakan. Siapa orang yang menyia-nyiakan sehatnya tidak digunakan untuk ibadah. Sehatnya tidak digunakan untuk tholabul ilmi. Sehatnya tidak digunakan untuk bersedekah. Sehatnya tidak digunakan untuk memberi manfaat kepada orang-orang di sekitar kita. Apalagi kita sehat, punya rezeki, tapi kita bakhil. Sangat rugi sekali. Bakhil teh naon ibu? Sulit, kopet, medit. Orang India membilang nonton merege hese, cap jahe, buntut kasiran, oh loba pisan. Eta teh jalmi anu sulit. Ciri nu sulit, bajuna loba di imah teh tapi tara dipake. Eta deui dipake teh, eta ciri nu sulit teh. Ibu boga baju 15 setel, nu dipake teh eta we jeung eta. Lamun di imah daster nu beureum, lamun keluar baju kebaya nu hideung eta we tuluy diputer-puter. Aya di dieu nu acukna kitu aya? Alhamdulillah teh nu ngaku di dieu nya. Jadi al-bakhil, orang yang sulit, itu tandanya dia tidak bersyukur atas nikmat yang Allah berikan. Kalau syukur, pakai pakaian terbaik kita untuk datang ke rumah Allah. Tholabul ilmi, pakai acuk pangsaena bu, ulah eta deui eta deui. Al-bakhil, ba'idu minan nas, anu sulit mah jauh ti manusia ge. Bahkan dipegang ewa ku manusia ge. Sanajan gelarna haji, ari sulit mah haji-haji sulit. Ku manusia itu teh. Al-bakhil ba'idu minallah, yang bakhil yang pelit jauh dari Allah. Rek sedekah lebar. Padahal dina dompet teh 1 juta. Ningali batur sedekahna 2.000 nurutan we naik saeutik 5.000. Padahal nilai 2.000 jang Mang Udin, nilai 100.000 jang Pak Haji Wawan jauh berbeda. Mang Udin mah 2.000 teh gede bisa bernilai 2 juta. Da sapopoena ukur menang 10.000. Eta teh dagang bala-bala mun payu mun teu hujan. Tapi Pak Haji Wawan 1 juta teh bisa sakiceum. Bisa ku bisnis mah sakiceum. Assalamualaikum, waalaikumsalam Pak Haji. Gaduh sikat, gaduh. Sabaraha eta sikat teh? Alah nuju naik ayeuna mah 17.500. Sabaraha teh dituna? Kur 5.000, geus boga untung 7.500.
meser Pak Haji 1.000 pes kalikeun Bu 7.500 kali 1.000 7.500.000 sakit Bu ku bisnis. Sedekahna 2. Al-bakhil itu orang yang pelit, ba'idu minallah, jauh dari Allah. Al-bakhil ba'idun minal jannah, jauh dari surga. Tuluy we dikumpul-kumpul, imah geus loba, duit geus loba, harta geus loba. Tiba-tiba maut. Hartanya belum dimanfaatkan, lalu diwariskan, maka hartanya tidak bisa menolong, tidak bisa menjadi bekal di akhirat. Al-bakhil jauh dari manusia, jauh dari Allah, jauh dari surga. Al-bakhil qaribu minan nar. Nah, ieu nu sieuna mah anu sulit mah jauh deukeut kana api neraka. Maka mudah-mudahan setelah kita digodok di bulan Ramadan kemarin menjadi pribadi yang lebih baik, salah satunya kita tidak bakhil tetapi kita dermawan. Memberi tidak harus menunggu ada, memberi tidak mesti harus menunggu kaya. Berapapun jumlah yang kita miliki, apabila kita keluarkan lil ikhlas lillahi ta'ala, maka itu yang akan menjadi keselamatan bagi kita. Kewe Pak Ustad sodakoh teges beunghar henteu miskinnya, kaburu malaikat Ijroil datang. Na'udzubillah. Atuh Pak Ustad teu gaduh rek sedekahna ge dawa artosna ge bapana henteu didamel euceun mah kumaha 3 bulan oge. Bias oge dibere ku Pak RW eta teh biasna tahun kamari. Emangnya sedekah itu hanya harta saja? Ibu mendoakan saudara kita itu sedekah. Ibu melayani suami kita itu pun bisa bernilai sedekah. Memberi hanya segelas air saja sedekah. Ngamandian budak, masak, nyieun sambal, lamun diniatkan ibadah, memberikan pelayanan terbaik untuk suami, insya Allah akan menjadi sedekah. Tapi lamun salaki balik pagawean, pamajikana eueuh di imah, eta malin sedekah musibah. Bapana teh balik gawe, ningali imah panto nutup. Diketrok-ketrok eueuh nu muka. Assalamualaikum. Mah. Assalamualaikum. Mah. Daya, jadi tos haus, Bu. Tos kuli ti pagi ka sore. Naros ka tatangga. Ciwiwin, ari istri abdi ka mana? Duh, tadi teh da init ka ditu make tiung. Init ka mana? Duh ka belah kulon. Allah. Di tempo teh nyampak keur nonton dog-dog. Lain nyiapkeun cai jaksa. Kade ya aya di dieu nu kitu aya. Alhamdulillah. Sing tong aya ieu keta-keta musibah. Apa salah kirek balik siapkeun di imah minimal lamun eueuhna naon cai. Karena itu akan menurunkan rahmat dan barokah. Alhamdulillah Pak Ustad abdi mah sok aya we di bumi tara ka mamana cali di kamar. Tapi suami abdi abdi mah teu apal. Naha, da abdi mah jongjon mah nyoh HP. Aya nu kitu. Nyoh HP we di tengah imah. Nyoh HP di kamar. Nyoh HP di dapur. Di WC nyoh HP. Ini kompak. Salaki asup ka imah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Dibuka panto. Haram jadwal sungan teh tamu. Bapana uih Ibu disebutkan haram jadwal. Na'udzubillah. Nikmatnya surga itu ada gambaran di dunia. Apa? Rumah. Baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Karena surga itu identik dengan segala sesuatu kesenangan, kenikmatan, kenyamanan. Kalau di rumah kita banyak kenikmatan, kenyamanan, betah di bumi teh kumpul jeung suami, kumpul jeung istri, kumpul jeung anak, kumpul jeung nini, jeung aki, jeung baraya, nikmat tumanina eta teh gambaran surga dunia. Tapi lamun di dunyana, di imahna teu aya ketenangan, kanyamanan, katentraman, poek mata hatena,
teu inget karena bekal akhirat nu kedah disiapkeun waktu semakin sedikit, nu di pikiranna teh kabita we jeung panas ningali tatangga geus ganti kulkas. Eta teh gambaran neraka dunya. Tatangga meuli kulkas ngadadak nyeri mastaka. Tatangga meuli Magicom jadi salesma. Tatangga meuli mobil ka UGD. Na'udzubillah. Karena di hatinya hanya ada dunia, dunia dan dunia. Padahal bekal kita di dunia ini sebanyak apapun itu akan sirna dan akan hilang, akan habis, akan kita tinggalkan. Hiduplah engkau seakan hidup selamanya, tetapi ingat, kehidupan dunia ini hanyalah sementara. Siapkan bekal di akhirat, karena itulah hidup yang abadi. Di dunia saja kita tanpa bekal hariwang, ibu. Ibu tegaduh bekal hariwang di dunia. Atau ibu boga maksud ke pasar tapi teu bekal duit, kan bingung. Bisa wae leumpangan bareng tepi ke pasar teu bisa barang beulina naon. Melong hungkul badannya. Di dunia saja kita tidak punya bekal itu bingung, apalagi di alam kubur sebelum kita masuk ke alam akhirat. Apa bekal kita di alam kubur? Tilawatil Quran, membaca Al-Quran, memahami Al-Quran, mengamalkan Al-Quran, mendakwahkan Al-Quran. Itulah bekal yang kelak akan menjadi bekal sejati teman kita di alam kubur. Sebelum ke akhirat itu kita masuk alam kubur, alam mahsyar. Wah, masih panjang, Bu. Fase kehidupan manusia itu panjang. Mulai dari rahim, bror ke alam dunya, tayana di alam ruh, ayeuna di alam dunya, anu sifatna sementara. Bahkan umat Nabi Muhammad itu diberi gambaran oleh Nabi, usianya tidak ada yang panjang. Zaman Nabi yang terdahulu ada yang 1000 tahun. Zaman sahabat atau Nabi terdahulu ada yang 900 tahun. Di urang mah 80 tahun ada geus jarang, geus bonus. 70 tahun geus bonus. Bahkan sok aya istilah cenah geus deukeut, geus bau taneuh cenanya. Padahal syarat meninggalkan dunia itu atau syarat orang meninggal itu kan tidak syarat tua. Banyak yang muda, justru yang sepuh-sepuh masih sehat. Kita doakan yang hadir istiqomah di sini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala dan husnul khatimah. Godaan orang melaksanakan amal soleh bukan satu, bahkan ratusan, banyak sekali godaan anak ibu. Lamun di imah salaki digoda ku pamajikan, di imah pamajikan digoda ku salaki, pamajikan salaki balalager digoda ku anak, anak saroleh digoda ku tangga. Karena dengan demikian kita harus kuatkan iman dan ketakwaan. Lakukan, perbuat, bismillah, apapun yang kita lakukan hanya lillahi ta'ala. Kuncinya keikhlasan itu, janganlah kita pernah berharap mendapatkan pujian sanjungan, apalagi karena manusia, karena itu akan kecewa. Tetapi lakukan apapun yang kita perbuat kebaikan, niatkan lillahi ta'ala. Pamuka salaki urang nyangu ngumah wadah beberes ngepel di imah tehnya teu beres-beresnya. Ngasuh budak, nyusuan budak. Aya keneh Bu nu sok nganenenan urang kali aya. Berarti muda keneh Bu nya. Anu atos henteu kapungkur kan kantosnya nganenenan urang kali tuh. Niatkan ibadah. Capek di rumah teh. Seorang suami harus sayang sama istrinya, karena kalau dibilang kerja lebih banyak pekerjaan istri dibanding dengan pekerjaan suami. Suami mah kerjaan teh meureun jam 7, jam 8 sampai jam 3 atau jam 4. Beres tidinya mungkin istirahat. Tapi ibu ti isuk tepikeun ka sore. Sore majeng ka wengi komo gaduh murang kalih teu bobo. Nya, tuh. Sare budakna hudang bapana. Nya maksud bapana rek cai, ibu rek cai lagi. Pangahurungkeun lampu cek bapana. Memang segala aktivitas itu yang ada di keluarga itu sejatinya adalah kewajiban seorang suami sebagai pemimpin. Tanggung jawab lahir batin nganafkahan itu ibadah.
bahkan bisa bernilai sedekah, mere nafkah kanu janten istri dengan niat lillahi ta'ala. Da sejatina salaresna mah eta teh ibu nyeuseuh pagawean atanapi kewajiban suami teh. Tah da ngukur jelas tuh. Nyuci, sasapu, ngimahan, ngeusian eusi imah eta teh kewajiban suami. Tugas istri mah hiji taat ka mun ceuk suami teh mamah cuci baju, cuci. Mama cuci piring, cuci. Mama asuh budak, asuh. Jadi kerjaan istri mah hanya taat kepada suami di dunia dan tentunya taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, salah satu bentuk syukur kita atas nikmat sehat yang Allah berikan yakni kita memperbaiki ibadah kita. Jangan pernah menunda kebaikan. Ada niat baik, nanti lagi, besok lagi. Tahun ini punya banyak rezeki. Kalau mampu umroh, laksanakan umroh. Sudah dibuka. Jangan nanti. Karena besok, lusa, tahun depan kita nggak pernah tahu. Apakah usia kita sampai atau tidak. Karena itu rahasia Allah. Segerakanlah dalam berbuat kebaikan. Sehingga kebaikan itu menjadi sesuatu yang tidak kita sesalkan. Kadang banyak penyesalan di akhir itu. Duh kamari, tahun kamari mah aya rezeki beureut tiasa ibadah, tiasa sedekah, tiasa kurban sakedap deui nya. Kaduhung dingkengke ternyata dengan tahun ayeuna mah bangkrut. Tahun ayeuna mah teu aya rezeki, tahun ayeuna perusahaanna jelek, pekerjaan PHK misalkan. Sehingga kebaikan itu selalu harus kita segerakan karena hari esok kita tidak pernah tahu. Sakedap deui dua sasihan kerang langkung aya kesempatan ibadah kurban. Maka ini menjadi motivasi bagi kita yang memiliki kelebihan rezeki, niatkan kurban. Aduh nggak mampu kurban sapi, domba. Teu mampu domba, teu lajim. Sebetulnya bisa hayam kan eramnya kurban ku hayamnya. Gitu. Disyariatkannya dengan domba. Artinya niatkan kebaikan kita selagi Allah memberikan nikmat sehat kepada kita. Sebab ibadah yang kita lakukan itu selalu saja diuji. Jangankan orang awam, jangankan masyarakat biasa, bahkan setingkat para ulama pun banyak ujiannya. Teu saeutik ayeuna ulama ustad jadi karena politik, poho we ka masjid. Seueur Bu, asal nama getol ka masjid, asal nama getol ceramah, jadi dewan, poho we terkenal jeung tatangga ge. Itu ujian, godaan. Sehingga kita berdoa kepada Allah selalu istiqomah dalam ibadah. Zakat digoda lebar. Zakat harta, zakat apapun itu bentuknya. Ujiannya naon? Lebar. Padahal zakat itu membersihkan harta. Salat, banyak godaan salat banyak Bu. Ngasuh budak eta teh ujiannya sok kadang ceurik budak teh. Ari can waktu salat repeh hideung budak teh, ari rek salat ngadadak ogo budak teh. Eta teh ujian. Bahkan ayeuna mah ujian ge nampak dina pandangan urang. Sok nyanak HP, sim kuring nyanak HP kanggo waktu jeung sajabana, kanggo dokumentasi dan yang lainnya. Tetapi kalau HP tidak digunakan untuk yang maslahat, eta HP teh bisa jadi godaan. Komo sok ngabluetooth lagu-lagu dijadikeun dana dering. Dina HP teh nya di-download HP na teh aya nada azan. Allahu akbar. Saraya ada na teh HP. Ngan kade eta ulah ji canak ka jamban ka WC. Komo kercing ngogo jujul teh. Allahu akbar. Ning pareuman meneh. Di silent eta teh gogoda eta ujian. Aya komo ngaos Qur'an nya sok aya ngemutannya. Dina HP teh nada deringna. Aya nu lagu ge dibawa salat berjamaah. Allahu akbar. Imam karek ge maca Fatihah. Waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Aya makmumna dan HP hareupeun imam di tukangan sampean. Kan HP-na disada. Senangnya dalam hati kalau beristri dua. Eta hareupeun imam sok imam mana nu kuat. Digoda eta keur ibadah oge. Imam keur maca bismillah, can beres baca surah, HP sudah bersuara.
senangnya dalam hati kalau beristri dua. Imam guys tekuat sehingga ini ujian nampak pada diri kita. Selalu ada sesuai dengan perkembangan zaman. Tetapi orang beriman maka dia akan selalu waspada dan hati-hati dalam melaksanakan ibadah. Khawatir dia masuk kepada hal yang membatalkan ibadah. Karena dalam fikih kajian itu